Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king kalimang aldo ning kekatamung nobenang parangal kang Santa Monica, kekatamung patulunan. Talakad tamu pu. Indung mapamintu king Dios, king siwalan a mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu keni kaingapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, ing kayapan mu ke alianan, Ginu, ing Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu keni kaingapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang inaus king Birhen Maria, king balausok na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang Birhen na, isinta sa mibabal king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu keni kaingapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico ang karatunan mi, kapayapan nang asay mangari, pamikalugud nang asa parati. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu keni kaingapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu neng imananung doktor, at tipa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu. Uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kenakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarang takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit taya ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kalimang aldo. Itamu ngan pu. Patulunan ming Santa Monica, uli na pu wari nitang kapibabatan mung alang sumbat, inyang pikyawan mu ing kabugnutan, kapalpil mi man at kaninatan ning asawa mung i Patricio. Pagamu-amu mi ke pu keka, king panyawad mu ke sa king Dios, kaniting masampat a kabanalan, a binang kamistilan kekami king bie iti. Ba ming apayaku ing katalarbiran at kasungitan ning parang tau, at nabangnan mi sa ing anggang kasakitan a miras keke king bie iti. Ya nasa. King katahimikan, sampilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingmusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kambe da pu deng kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu deng makatuki. Deng kekatamu pung sponsors kaniti pung kalimang aldo ning nobenang misang parangal kang Santa Monica, ila pin pu di Alvis David, Ferry Marcos and Marco Bravo, Mrs. Josefina Kayanan, Marisa Ong and family, Engineer Jess and Mrs. Clarinda Punsalan and family, Sandy Santiago, Rosie Villanueva and family, Golden Fields Resort, Puring Rivera, Petronila Santos, Dennis Nabong, Edmarie Construction, Edsa Trading, St. Louis Prime Builders, Edris Station, 911 Express Mix, Britmark Shipping, Arlie Torres, RJ Torres Sr., Captain Albert Centeno, Jeffrey Tumang, Hilbert Cruz, Noel Tolentino, Attorney Ener and Mrs. Hilda Endona and family, Mr. and Mrs. Eugenio Bautista Jr. Kapasalamatan da pu ding makatuki: Miguel and Sonia Villanueva and family, Noel and Manette Capulong and family, Let Capulong and family, Jun Capulong and family, Bajun Capulong and family, Anding Capulong and family, Lilian Antonio and family, Baxter Capulong and family, Apung Iling Kayanan and family, Antonio Kayanan and family, Arcel Borja and family, Rolly and Margie Sarasate and family, Junjun and Yang Yang Capulong and family, Ed and Golda Campos and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Robinson Velasco and family, Roberto and Irene Capulong and family. Wedding anniversary thanksgiving da ri Mr. and Mrs. Eugenio Bautista Jr., Ray, Jeffrey and Crystal Elaine Nucup. Para king aldo dang kebaitan di Louie Bucad, Liza Jane Bucad, Senang Bucad, Alma Dofredo, at Puring Rivera. Para king speedy recovery da ri Rocco Manansala, Herminia Calao, Nelson and Escolastica Nucup. Para king kapaldanan da mu naman di Father Marianitoy Malyari, Flor Bamba, Princess Nenita de Castro, Tom Bautista. Para king successful operation nang Rodolfo Manansala. Special intention nang Belina Katikbak. Para king kaladua da ri Jessica, Father Marius, Father Marcelino, Monsignor Constancio, Zenaida, Juana, Elizabeth, Jeng, Teddy, Ludwig, Maximiano, Marciana, Tito, Carlitos Sr., Jun Jr., Lucas, Consuelo, Leonor, Jesus, Rosalinda, Leonardo, Angelo, Francisco, William, Eleazar Sr., at ding maldang kaladua king purgatoryo. Kaniti pung kalimang aldo ning kekatang nobenang misang parangal kang Santa Monica, panimunan na katamu pung Reverend Father Jobert Villacorte. Talakad tamu pu. panguliran alang kawangis, atin dung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ding aklis mi. O pasinta ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginung sinubling mebie, mantabe sa kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ngening kalima nang aldo ning kekatamung nobenaryu para keng Indung Patulunan, i Santa Monica, pagmasusyan taya ngening aldo ing kapiesta na namang Santa Catarina ning Siena. King kekatang ebanghelyu, i Kristo nganang sasabi, alang estudyante ing maigit king kayang maestro. Inya nung estudyante tamu, sana mabiasa tamung mag-aral at makibalu kareng tuturu na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Kapatad, sisian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a lubus mayupaya. At kekayu, kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ing panikapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santu, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Pupurian da ka. karangalan, kaligayan dapat sasamban. Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, kaligayan dapat sasamban. Pupurian da ka at parangalan, kaligayan dapat sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i Santa Catarina kinat mu ya king pari ning kekang lugud. Kapamilatan ning pamibie-bie na king pamailasa ning kekang Anak, at king pamanyuyu na king kekang Santa Iglesia. Kapamilatan da ring keyang panalangin, mirakayanan na ke man sana king misteryu ning kamatayan nang Kristo, at magtamasa king pangapasyag ning keyang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Dapat da ring Apostol. Kaybat ning makabang pamibadbaran, tinalakad ye i Pedro nganang migsalita, Kapatad, masalang balu yu king kanitang minuna, ing Dios pinili na ku busal yu, ban ipanaral ku ing mayap a balita karing paganu, ban reng damdaman at layun lang maniwala. At ing Dios a makakilala king isipan da ring tau, pepakit na ing tula na karing paganu, king kapamilatan ning pamagkalub na karela king Banal a Espiritu, antimo nung makananu neng pigkalub kekatamu. E no gewang aliwa kekatamu. Pepatawaran no kasalanan pauli ning pamaniwala ra. Inya nanu ngeni ing sangkan, bakit buri ye pang panyubukan ing Dios king kapamilatan ning buri yung ipapusan karing alagad ing metung a bage, itamu mismu, ni ring pipunpunan tamu, e ra abut pisanan? E makanyan. Itamu paniwalan tamu king ing kekatang kaligtasan kalupa ne ning karela. Miyabie king kapamilatan ning grasya ning Ginung Jesus. Alang mekabulad king mabilug a kapalungan, kabang makiramdam la king balita da ri Bernabe at Pablo, tungkul karing sablang mala at makapagmulalang bage depatan ning Dios, king kapamilatan da busal da ring paganu. Inyang meyari lang migsalita, i Santiago naman ya ing migsalita. Kapatad, nganang migmula, pakiramdaman yu ku. Kaybat-ibat na pang mung lerawan Simon, nung makananu nang minunang pepakit ning Dios ing keyang masabal karing paganu. Inyang karila atin yang piniling balen a meging keyang sarili. Makayagpang lubus iti king inula da ring propeta, antimo ing sasabian ning kasulatan. Kaybat na niti magbalik ku, ngana ning Ginu, At italakad keng miyuman ing miragsa nang bale David. Ibangun keng pasibayu at ibalik ke king sadya nang leguan. Kanita ding sablang tau panintunan de ing Ginu. Ding sablang paganu a inaus ku't pinili, maging sariling kaku. Iti ing sasabian ning Ginu, a pepabalu na kaniti, king panaun a malambat nang linabas. Para kanaku, nganang tinuglung Santiago, e tamu sukat pakasakit para karing pagano ing pamaglapit da king Dios. Bagkus, sukat tamung sumulat karela, king makagyu na ing mangilaglang mamangan, king isanu pa mang midungisan, uli ning iti midaun karing dios-diosan. King mangilagla king pamakipangalugud, mangilaglang mamangan king karni da ring animal a pete rang e peparayan, ampo king pamamangan daya. Uling malambat neng mababasa ing batas nang Moises karing sinagoga, balang aldo ning Sabat, at ing keyang turu mipanaral king balang balen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipasiag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Ipasiag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Dalit kong baling dait king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit ko king Ginu at purian ye. Ipasiag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasiag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Ipasiag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, ya ing munye tetagan king yatu. Inya e yu munam king mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Ipasiag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Manatili ko king lugud ku, ngana ning Ginu, at ing tula ku manatili kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang aus na nobitis Jesus ding alagad, ngana, ing katutuan sabian ku kekayu, ing ipus e ya maigit king panginuan na, at ing tinubud e ya maigit king mitubud keya. Balu yu reting bage, at nuan kayu nung tuparan yu la, e para kekongan ing sabian ku. Balu ku la ring kanakung pinili, Dapot sukat matupad ing sabian ning kasulatan, "Pildak na ku ning pepakan ku." Ngeni pa sabian ku na iti kekayu, ban nung mapalyari na, paniwalan yu king aku pin ya. Ing katutuan sabian ku kekayu, ing tanggap king ninumang tinubud ku, aku tatanggapan na, at itang tatanggap kanaku, tatanggapan ne itang mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Usual keng eskwela, apin ing bayu de ipagawa king metung practice o laboratory ing metung a bage, ing teacher ing mumuna na panggagawan, apin ing theory la pamu reng babie na. Tatandanan ku pin pu kanta, anyang bayu-bayu ku pa pung ordena pari kanta, kaybat ku pung meging chaplain kanta, at first time kung maging kura paroko, pepayaus da kaming mikakaklasi, first time ming talan king metung a parokya. Ing gewa na nining migsalita kekami, prinesent do kekami nung nanu la retang miyayaliwang teorya king pamagpalakad king parokya, at kaybat keta da ke pamu sinabak. Pero balu yu pu, aliwa siguru nung baligtad ing malyari ne, nung mumuna ya ing practice kesa ketang mismung teorya. Uling nung kabud ya mu practice o kabud ya mu teorya, o nung mumuna ya ing teorya, minsan reng teorya e mu akakit na angkup la mismu at sapat la mismu ketang mismung daraptan mu king parokya. Kaya pin pu nung lawan taya pu ing keng kekatang ebanghelyo ngeni, aliwa ya ing pamanuru na ning Ginu tang Jesucristo. E ya megumpisa king teorya, nune nukarin ya megumpisa, megumpisa ya king practice. Lawen ye pu itang mumunang amanu a sinabi na ning kekatang ebanghelyo, nganang sasabing San Juan, anyang kaybat nong inos bitis, at kaybat nang menos bitis, keta ya pamu megumpisang tinuru, keta ya pamu megumpisang menaral, keta ya pamu megumpisa ing Ginu tang Jesucristo, ban sabian na da rening miyayaliwang teorya. At the more na maging yang credible ing Ginu tang Jesucristo, because what he preached, nung nanu itang kayang mismung tuturu, e la mu kabud pinulut nung nuka-nukarin, nune retang kayang mismung tuturu, atin na talagang laman, uling ikit la at akakit la ketang kayang gewa. Kaluguran kung kapatad, king bie pamanuki king kasalpantayanan o king bie pamanuki king Ginu tamung Jesucristo, makanini mu rin pu ing kailangan. Before we preach, we need to practice first. At ini pu ing kailangan ning Santa Iglesia ngeni. Ing kailangan na pu ning Santa Iglesia ngeni, we don't need preachers. We need witnesses. Reng kailangan ning Santa Iglesia ngeni, ali retang dadaldal nang dadaldal, ali namu retang sasabi nang sasabi. Ing kailangan na ning Santa Iglesia ngeni, ila reng taung magpatutu at patutuanan da ing bie Kristiano at akakit king karelang pamibie-bie. E ko pu ba magtaka, andiang karing santo tamu, makanini mu rin pu naman ing prosesu, bayu la meging santo? Meging la bang santo, uli da mu retang akakit ta na karetang pamibie-bie da? Meging yang santo ing metung a tau, bakit? Uling ketang mismung dapat na, yang meging paralan, ban ketang dapat na nga ita, ya ing tukyan, ya ing maging pialimbawanan, yang magsalita nung makananu ing kekatamung mismung pamanuki mu rin king Ginu tamung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, ngening kalima nang aldo ning kekatamung nobenaryo kang Santa Monica, ining panagkat na kekatamu ning Ginu. May we become a credible witnesses kareng miyayaliwang daraptan tamu king kekatang pamibie-bie. At balu yu pu, posible pala iti, at pwede iti. Pwedeng malyari ining pamag-witnessing tamu nga iti king Ginu tamung Jesucristo. Bakit ku pu asabi? Lawen ye pu ing milyari kening Maginhawa Pantry. Ali pu ba? Nanu milyari keng Maginhawa Pantry? Goodness is viral mu rin pala. Ali pu ba? Kailangan mung ating magumpisa. Kailangan mung ating manimuna. E mu pala puru marok ing posibleng maging viral. E mu puru matsura pala ing pwedeng maging viral. Goodness can also be viral pala. At makananu yang maging viral, maging viral ya nung ating manimuna, if there will be somebody who will initiate it, at potang ikit da reng aliwang tau at penamdaman dang tune ya ping mayap, at ining gagawang ayni akakit da naman, at panamdaman da naman kaya, na sincere ya king kayang gagawan, na mayap talaga ing kayang buri nang gawan, then it will really become viral. Kaluguran kung kapatad, ngening panaun tamu na atyu tamu king COVID, this is what we need also today. May we make goodness something viral. Aliwa mu sana ing COVID yang maging virus. Andyang sanang ing kayapan, maging virus ya naman sana. Andyang sanang ing kabanalan, maging virus ya mu rin sana. Andyang ing bie kasalpantayanan, maging virus ya naman sana. At makananu tamu apakit iti, at makananu tamu apalto iti, simple mu, live your life as it is, at paburen reng aliwang tau, maging inspirasyun da ka king pamanyapat mung mayap at king pamanyapat mung masanting kareng miyayaliwang bage-bage. Tandanan yu pu, sometimes theories does not match the reality. Ing pekatutu apin ing reality, ya ing pekaimportante. Bakit ku pu asabi iti? Bali pu nyang meging kura paroko na ku kanta, kaybat retang mismung teoryang tiru da kanta kekami, anyang mumunang bayu ke maging kura paroko. Nanu nga balu me? Reng teorya, minsan anggala keni. Pero potang atyu na ka king realidad na ning parokya, akit mu nung nanu ing konkreto, akit mu nung nanu ing tutu, akit mu nung nanung applicable, akit mu nung nanung ali applicable, at akit mu mu rin ing realidad na ning miyayaliwang bage-bage. Kaya pin, nanung mas importante? Mas importante, apin ing mismung kekatamung mismung gagawan o ing realidad, bayu ing mismung teorya. Tandanan yu pu nganang sasabi ning Ginu tang Jesucristo, alang estudyante ing matas king kayang maestro. Nung bisa tamung maging tune nang estudyante ning Ginu tang Jesucristo, at tuki king kayang mismung pamaglakad, metung mu ing kekatamung kailangang gawan. May we become a good witnesses of the gospel. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing obispo at pari, kumatmu la sanang tula king obra rang pastoral, uling potang masampat lang matatanggap, ing Ginu yang masayang matatanggap kapamilatan da. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing empleyado sibil a tapat gaganap king karelang obra, king maralumdum, parati la sanang magsaya, uling makasaup lang dakal king ikasulung ning kekatang bansa. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karetang misakwil kang Kristo, ilere ra pa sana ing maimut a ketasan a maralas panakap da karing marok dang bisyu. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, maniwala ta sana karing pangaku nang Kristo, ing kamtan tamu ing tula, nung mapakumbaba at malugud ta lang suyuan ding aliwa. Manalangin ta king Ginu. Jesus, migwagi king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, aduan mung ibaligtad mi la ring tradisyunal a papil, kalingwan ing panginuan kami at maging talasuyu. Tuturu mu king iti ya ing bukud mung dalan painturu king tune ligaya. Ipagkalub mung atanggap mi iting katutuan king aldo-aldo ming pamibie-bie, ikang magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting magligtas a sakripisyung daraun mi kaniting piesta nang Santa Catalina, kapamilatan ning pamanuki mi karing keyang turu at alimbawa, makadaun ke sanang lalung ganap a kapurian keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santu, a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, kareng kalam ning tutuking bie. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sabrang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ring sablang banal, lalung-lalu na i Santa Monica, kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkandung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing Eukaristia minye sikanan kang Santa Catarina king bie iti, pagdala na ke sanang bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Mayap a gatpanapun pu, Among. King lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding kayabe ku pung bibilug king PPC at PFC, panimunan na pung si Sir Bel Katikbak at di Kuya Chris at Ate Rono Gomez. Antimurin pu ding kayabe ku pung bibilug king Fiesta Committee na pu ning Mexico Town Fiesta, panimunan na pung Kuya Jojo Manalo. Babie mi pu ing maragul a maragul a kapasalamatan king oras a dinake yu pu kekami at king reflection a pigkalub yu pu kekami kaniti pung kalimang aldo ning kekaming nobenang misang parangal king kekatang patulunan balen i Santa Monica. Dakal pung dakal a salamat, Among. Kareta pung e makibalu, ing kekatang pung pari, ya pu i Reverend Father Jobert Villacorte, ya pu ing parish priest kasalukuyan na pu ning Lourdes Annunciation Parish, keni pu king San Vicente, Mexico. So, palakpakan tayu pu. Pasibayu pu, Among, dakal pung dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud ning sinubling mebie Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya.